Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bertemu lagi dengan kami Ahmad Teknik Group dalam tutorial pergantian mesin kulkas merek apa enggak? Daichi dengan mesin Ini merek cuaca. Nippon. Gimana caranya kita lihat. Jangan lupa tekan tombol subscribe dan tombol loncengnya biar gak ketinggalan video kami. Gimana caranya kita lihat. Panas banget ini mesin udin. Udin sedot, hati-hati tersengat. Pemasangan kondensor. Ini sambungan berarti ya Bu, buat ini. Iya. Yang 6 aja, jangan yang 8 ada. Kulkas punya Bu Haji, tuh Bu Hajinya. Jangan. Jangan mandi. Dua aja saling dor. Ini kan kalau ininya baru kan kayak kulkas baru ya kan, Dok? Iya kan, Apanya? kayak kulkas baru kan jadinya. Oh iyalah. Nah, ini yang makanya daripada beli kulkas lebih mahal. Dia masalahnya dagang es batu. Kalau ini kan esnya banyak jadinya muatnya. Kalau beli yang 2 pintu kan dikit isinya loh. 2 kali juga dibeliin aja mesinnya. Rasan. Sholat nggak? Ntar mah. Ada sholat nggak? Sholat Yang ntar. nyari duit mulu. Iyalah. Iya dong. Allah. Iyalah. Biar berkah. Udah pas itu coy. Tenisinya sampai berkeringat. Enak banget tuh makan gituan. Teh. Mesin potongnya. Ya RP di gurun pasir ya. Emang lagi musim pingin. panas, padahal tak coba kalau ada angin enak dari sono. Angin sepoi-sepoi. Ya, Kalau baru ada dia kipas kasih dari kipas sono ke sono angin. tuh. Masangnya gimana? Baru. Kipas kecil mau. Kipas Ya kecil nggak banget. apa-apa. Tuh lihat. Nih setrumnya. Trumnya dari sono. Strum dari mana dong? Samping sini. Sono aja ndut no. Mana? Oh nasi nih. Cek Sampai nasi. gerah kawan-kawan. Kawan-kawan. Kawan-kawan sampai gerah ini. Pasir. Kok dikit amat nih? Oh, udah cukup. Sambungin. Hmm? Kipasnya. Iya loh. Kan orang gendut kan susah. Sini aja, Mak. Nah. Nih.
Dia kan mau ngelas dulu itu. Jangan, sama. Nah, udah segitu. Hah? Iya. Yang rapat, jangan sampai bocor. Iya, jangan sampai bocor. Jangan jatuh kalau bocor. Bentaran kagak dingin. Yang bocor badan saya. Kelihatan nggak? Kelihatan. Oh, panas, ada yang bocor. Kalau bocor, terowongan habisin. Ya iyalah, bocor ya habis. Enggak. Dari mesinnya belum dipasang. Matiin nggak? Hah? Di-push dulu nggak? Enggak, yang belah sono. Nggak kena. Pakai plugnya lo. Jatuh. Jatuh. Kelak. Kelihatan tuh. Harus pakai alat pengaduk. Kita potong Gue kapiler. bikin 10 dulu dah. Ini menggunakan HFC. Ini noise plur 134. Udah 10 lebih, lo matiin punya lo. Biarin aja. Cek. Jadi bisa dipotong-potong. Hmm? Punya gua kalau udah panas gak bisa di-push tuh. Rata kan? Mesinnya aja disambung dulu. Enggak.
Nyampe nggak itu ntar? Copot aja. Bengkelnya rame-rame yang di situ. Rame, alhamdulillah. Enggak, maksudnya bareng-bareng. Mm-mm. Kontraknya bareng-bareng. Iya. Mm. Itu yang punya kontrakan satu bagian. Yang mana? Yang dipasangin. Mm-mm. Buat di mana? Nempel. Hmm? Buat numpang nama doang. Numpang nongkrong doang di situ. Bayar sama dia. Dia bagian satu. Dia yang dibayar. Hah? Dia dibayar sama kita. Iya, dia yang dibayar sama kita gitu. Kita nyari Cukup di lapangan. sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita nyari terus